Na nga da man uwi u nongrep mut ha katæ ka thaw tæ. Tæ em leh tæ sying wa tæ ki khon lai skur ki da neibhah yong tæ pan se tæ sying. Da man u leh wa chah phut ha kitu ki lok Karbi neibhah ni wa ya khajia ya ka put. Tæ ym tip i hadooh wa ki u phut ki u mar rep mar khih yong i neibhah i waroh chirta toh yoh ki tæ thaw sa u rep u khih. I kamwa da nadooh wa kynmoo i ka da mut im chem hi ka u lai chapoh Assam neibhah chapoh Meghalaya hi ki kot ki sla yong i leh. Tæ hali hator leh waroh nadooh ki bei tymmen ki pa tymmen ki yong kitu ki khon. Da man ki wa i pateng ki. Phah hai i leh da em na kam tu da kat da poi 24, 25 snem ha nga leh wa rep sa. Ym jooh em kam kani ka jingjia. Hynrei man poi kani snem na da yoh hi da ki bor sorkar leh hanei ka sngi. Wei trep yong nga leh ar tylli da thang ki. Ki jhur ki tor kiwa thung hitu waroh da pyndep ki. Da daiñ da pam ki ki u khu ki wait ki yong nga leh. Da daiñ da pam ki ki mut da thang lang ki ki tu sa. Tæ da u kuba leh da thwat ko. Da daiñ ko da. Nga kam u nongrep mut kani mut ei khubor ya khmat i yong phi. Wa kyrpad ya ka sorkar mut chimkhia kiwa pyrkhat i u nongrep di yow bam im tu snem. Kat kam tæ mut ki khon ki kti ki yong nga ki chke pynlai skur na tu sying na. Tu sying u thung tu chiton da. U tu la da dep u. Ma li yow phi kat tæ em de u ra. Da dep u li yow ini da dep mut em ru lut u tang wa ini le. Da lai biang hadien mut da lut u. Sui ar dang sa u sa. Tæ nga kam nongrep tæ sñiaw man chem i jing u thang tam hei jingim yong nga. Tæ kyrpad ya ka sorkar lada man ka sorkar wa pait, to pyrkhat kani liang yong i. Tang tæ dan hi.